Tanemmirt a Lmehdi, ansuf yes-k ɣer dagi s aɣerbaz Inas. Ad k-d-iniɣ tanemmirt beddemma i keččini ɣef wayen akk i txeddmeḍ. Tettɛawaneḍ-aɣ aṭas, aṭas s uxeddim-agi-inek. Ass-agi mi d-tenniḍ d tuɣalin ar uɣerbaz-agi-nneɣ, Inas, di Montréal. I tikkelt, i useggas wis 9, tura akkagi. Ass-agi ad ak-d-iniɣ ad rreɣ ɣef useqsi-inek, aql-iyi-d walaɣ aṭas n wigad i yellan ilindi, aseggas iɛeddan, uɣalen-d, qlil n win mazal ur ten-nwala ara. Imaynuten daɣen, ur xuṣṣen ara imaynuten. Aṭas i nwala usan-d. Aql-aɣ nefṛeḥ s wannect-agi. Xir iseggasen iɛeddan. Akkagi zemreɣ ad d-iniɣ belli nefṛeḥ, nettkel ass-agi s wayen nwala, ama seg iqdimen d-yuɣalen, ama s imaynuten i d-yusan daɣen. Ẓriɣ nekkni nessishil-itt akken ad tishil, akken ad tifsus. Ad tifsus fell-aneɣ, ad tifsus ɣef medden. Ur tt-nessewɛir ara. Ass-agi d ass amenzu, ass-agi kan i bdant tiggaz-agi, neɣ les inscriptions. Ass-agi, ssebt nniḍen, wayeḍ, mi yestufa yiwen ad d-yas ṭul useggas, mi yestufa yiwen tura, neɣ di janvier, neɣ di octobre, neɣ di mars, neɣ acu, mi d-yuki uqbayli, yemmekta-d, yufa-yaɣ-d, yehwa-yas ad d-yas, ad d-yas, ansuf yes, mačči d kan ass-agi. Ass-agi, ssebt i d-iteddun, d wayeḍ, yal ssebt, ad ttafen medden dagi si 10 ar 12, ad sen-nini ansuf yes-wen. Iswiren, ma zmireɣ ad k-d-iniɣ acḥal n yiswiren i yellan, mais akka s tiṭ, akka s lewhi, tzemreḍ ad d-tiniḍ rebɛa yiswiren wigi yellan deg yigerdan. Rebɛa akkagi d iswiren, s sshala kan akka, rebɛa yiswiren llan. Mais bac ad k-d-iniɣ, xaṭer imxallaf, ad nessekcem yiwet, une classe, on peut trouver trois niveaux facilement. Et puis, c'est hétérogène. Mačči am uɣerbaz-agi n ddula, anda c'est par tranche d'âge. Nekkni mačči par tranche d'âge, c'est par niveau. Et puis, le niveau n yigerdan yemxalaf aṭas. Ama ad tkecmeḍ dans une classe, c'est hétérogène, plus ou moins trois niveaux, facilement. I yettilin akka, yezga wannect-agi. Alors, igerdan imecṭuḥen, taswiɛt-agi nettaṭṭaf wigi i yesɛan 6 iseggasen d asawen. Akka ten-nwala, neɛreḍ déjà neṭṭef igad yesɛan 5 iseggasen, yettas-d ẓẓay cwiya, amek akken ɣef ugrud et tout, mazal ur iris ara. Mais tidet kan, 6 iseggasen d asawen, ad d-yas. C'est l'idéal, yeɛni, 6 iseggasen d asawen, alamma d wid yemmden, d imeqqranen, d ibabaten, d tiyemmatin daɣen, yella wemkan-nsen dagini. Am tura, nesɛa 3 iseggasen ayagi tura, nxeddem deux groupes d'adultes, snat trebbuyaɛ imeqqranen. Ama même ttasen-d Ikibikiyen, ttasen-d iberraniyen, mačči d Leqbayel et tout, yella wacu d-ttawin syagini, yella wacu d-ttafen, ḥeffḍen selon leur niveau et selon leur volonté. Akkagi. Justement, nekkni imeqqranen-nneɣ, la majorité deg-sen mačči d timawit sɛan-tt teqbaylit. Nessen akk ad nehder taqbaylit, mais ur nessin ara ad tt-naru. Donc, c'est dans le but de l'écrire, ma d-yas un adulte ar dagini, un parent am keččini neɣ am nekkini, ma ad d-nas ar dagi, mačči d lehdur ara nehder. Donc, on va passer à l'étape suivante, c'est l'étape de l'écrire correctement. C'est ça, surtout pour les adultes. Il y a des adultes ur tt-nessin ara, ma d iṛumyen neɣ d iberraniyen neɣ acu, widak-nni ad issinen amek ara meslayen, et puis c'est un niveau plus bas. Mais nekkni, en général, les adultes, akka am kečč neɣ nekk, c'est pour écrire. Akka. Bon, le projet de manuel scolaire n tmaziɣt et tout ça comme langue seconde, c'est un projet qui a été débuté deg useggas-agi iɛeddan, gar Ottawa akked Montréal, ça veut dire l'AKOH akked INES. Il y avait même l'intention d'introduire, de travailler en groupe, diɣen avec iselmaden n Québec, Aẓar, uɣerbaz n Aẓar di Québec, bac akken ad nexdem yiwen n manuel standard, yiwet, une cohésion pédagogique akked Marikan Ugafa. Ça veut dire il y a un travail qui se fait sur le terrain. Atan mazal-it ay yetteddu. D acu kan, mais sur le terrain, yezmer lḥal Ɣef annect-agi, ad d-ilal yiwet l'association neɣ une petite compagnie à part qui va s'occuper de la production de manuels et pédagogiques, et cetera. Mais atan sur le terrain, ça va se faire par les enseignants n teqbaylit du Canada. Et puis c'est quelque chose qui n'est pas fini, mais c'est en cours. Je peux pas te dire que c'est défini, j'ai pas de résultat concret, mais on a la matière, llan yirgazen, et puis ma akka yezmer lḥal ad teffeɣ, c'est une entité à part qui va s'occuper de ça. Mais c'est encouragé par nous, s wayen nezmer, par la KOH et par même l'association Azar i d-nniɣ di Québec. Il y a quelque chose qui va se, ad yeffɣen sya ar zdat. Mačči d tiktiwin i ixuṣṣen, atan tiktiwin llant, kečč tesɛiḍ tikti nezmer ad tt-nexdem. Sɛiɣ tikti, win yesɛan tikti. Tiswiɛin ur nettaf ara ttawil akken ad nexdem yakk ayen nebɣa. Ama illa wayen mi nezmer ad t-nexdem yeshel, am tagi uẓawan, ṣafi, aṭas ayagi tura seg wass n imenza, yettas-d win i icennun akked warrac, i wakken ad yeshil, i wakken lmenṭeq-nsen, i tusa ad serrḥen imawen-nsen, yilsawen-nsen. Wagi teshel, nxeddem-itt en même temps que les cours. On s'arrange à planifier ça, mais c'est pas exclu que nexdem avec le théâtre, neɣ nexdem avec timucuha, neɣ nexdem avec la peinture, avec tout thème, tout thème qui peut venir. Awi-d kan ad nizmir concrètement sur le terrain pour concrétiser tiktiwin. Xaṭer la tiktiwin yelhan igerrzen, la tiktiwin igerrzen mliḥ, d acu nekkni ahat llant leḥwayeǧ mazal ur s-nessaweḍ ara. Ama s wakud, s lweqt, ama s iɛeggalen, ama s iwaziwen, ama s l'espace. Donc, c'est pas exclu, mais c'est sûr, nettargu aṭas, nessaram aṭas, d acu nxeddem, nxeddem des pas sûrs, nxeddem aṭas les pas concrets, mais on espère, vraiment. On ferme pas la porte à toute idée, à tout projet, mais aṭas leḥwayeǧ taswiɛt-agi mazal ur s-nessaweḍ ara. Akka, anwa ixuṣṣ wakud 2 tsaɛtin di ssmana i qqaren, ayagi déjà drus, i uselmed déjà drus. Ccna-agi nettxelliṭ-it-id, yefka-d yeɛni agemmuḍ yelha, mais tura, akka k-d-iniɣ, c'est pas exclu, si ɣer zdat ad nwali. Winna meḥsub, amek i s-qqaren, c'est l'idéal. Lukan ad d-nettas ar yiwen umkan kan. Taswiɛt, tura aql-aɣ depuis 3 ans, les adultes, on a été obligé de louer un autre organisme sur le 660 Villeray. Dagi, c'est le 73 78 18, la jeunesse. Nesɣaray dinna, on a deux groupes d'adultes. Parce qu'il manque d'espace. Lukan ad naf, aql-aɣ en projet, en recherche, yezmer lḥal, yeqreb akken ad naf amkan anda ad ddukulen irkelli, ad nesɛu tizeɣwin deg yiwen uxxam. Ad ɣ-yeshil même i uselḥu-ines et tout ça, la gestion, ad ɣ-yeshil. Et puis, on va regrouper tout le monde, cinq classes, non, six classes. C'est en étude. On a fait des bons pas là-dedans, mais mazal on n'a pas concrétisé. Ur nebɣi ara ad précipiter les choses. Ad nruḥ ass-agi nbeddel ar dihin, umbeɛd ça marchera pas. Après ilaq ad nuɣal, après ad nuɣal instable, ad nuɣal ad nesqudur, ad nezmer ḥal ad necceḍ. Ad nleḥḥu des pas tranquillement, doucement mais sûrement. Aql-aɣ nufa-d, yezmer lḥal nufa-d yiwen umkan iwulmen i wannect-agi, ur yebɛid ara mliḥ ɣef dagi. C'est pas loin, c'est dans les environs. Amkan anda ad naf iman-nneɣ xir n wannect-agi. Ad naf l'espace, et puis ad ɣ-yeshil uselḥu. Donc, wagi diɣen d yiwen usenfar i yellan yettidir-it d iseggasen-agi ineggura, nella nettqellib, ur neṭṭis ara ɣef wannect-agi. Acu kan, akka, win ixeddmen, win yettruẓen asalu, ixeddem akken yufa, bac akken yebɣa. Akka. Awal-inek aneggaru, asawaḍ i twacult taqbaylit i yettidiren dagi, Montréal, Laval, d acu asen-tiniḍ? Leqbayel neɣ Imaziɣen i yellan di Montréal neɣ di Kanada neɣ di Marikan neɣ di lɣerba, mačči d nekk ad sen-ifken tamsirt. Je suis pas un donneur de leçons, je suis juste un parent d'élève nekkini. Nettargu, nessaram d akkenni ur nettserriḥ ara i ṭṭbel deg waman. Nessaram d akken arraw-nneɣ ad sen-nessiweḍ, ad sen-nefk tameslayt-agi-nneɣ s wayen nezmer, s ttawil i d-nufa, ama s uselmed deg uɣerbaz, ama s tmeslayt deg uxxam neɣ di ddunit n yal ass, nekkni d warraw-nneɣ, i wakken taqbaylit-agi ur tettruḥ ara, i wakken arrac-nneɣ ad afen, ils vont être fiers avec leur identité et leur langue et leur culture. Xas ur d-yusi ara yiwen. Xas llan wid ur zmiren ad d-asen s aɣerbaz-agi, ur ilaq ara ad ɣeflen ɣef teqbaylit deg yexxamen-nsen, deg ubrid akked d warraw-nsen. Ad nettwali akk leǧnas nniḍen, ad d-tmagreḍ win k-yehwan, mager-it-id deg ubrid, ma d acinwat, ma d l'haïtien, ma d arumi, ma d aɛrab, win tebɣiḍ, ur heddren ara i warraw-nsen s trumit. Nekni Leqbayel, nxuṣ cṭaḥ deg wannect-agi, aṭas deg-neɣ, nleḥḥu deg ubrid, nhedder aṭas s trumit i warraw-nneɣ, c'est de la facilité. Ilaq ad nexdem un petit effort pour se retenir, i wakken ad nexdem ayen nezmer, le maximum ara nhedder deg gar-aneɣ d warraw-nneɣ, ma d abik ad yili s teqbaylit. Akkagi, et puis ad iniɣ tanemmirt akk i yal aɣerbaz neɣ yal tadukli i ixeddmen seg umkan-is, si lǧiha-ines, s wayen tezmer, s wayen teẓra ilaq i teqbaylit. Nekkini ur ugadeɣ ara ɣef teqbaylit di Montréal neɣ di Lkanada. S tdukliwin-agi ttwaliɣ akk llant, nemxallaf aṭas tdukliwin i yellan, yal yiwet ad txeddem ayen tezmer. Ad ak-d-iniɣ belli nezmer neddukel avec, xas akka yal yiwen di tdukla-ines, yal wa d acu i d-yettawi, wa d isaragen ɣef umezruy, wa d isaragen ɣef ssinima, wa d ssinima, wa d le théâtre, wa d, c'est des activités communautaires, kul yiwen d acu ixeddem. Ur s-yeqqar ara yiwen atan Leqbayel ferqen. Aṭas tdukliwin i yellan, ça c'est de la richesse. Moi j'appelle ça de la richesse. Ur nesɛi ara aucun problème entre associations, kul yiwen d taxeddimt-is. Akkagi, tu peux dire que on est des spécialités, wa d aselmed, wa d les conférences, kul wa d acu ixeddem sur le domaine culturel kabyle. Ad as-d-ɛawdeɣ, ur ugadeɣ ara ɣef teqbaylit, aṭas n tdukliwin i yellan dagi di Montréal, ur xuṣṣent ara. Tiswiɛin yettili-d win akka snat, sin isaragen deg yiwet teswiɛt, wala mačči d aɣbel. Awi-d kan d taqbaylit ara heddren wigad-agi. Ad teṭṭfeḍ snat les conférences di Montréal, yiwet d Christophe Colomb, tayeḍ di Centrafrica, d taqbaylit ara iheddren dinna. Donc d taqbaylit qui est en train de vivre. Donc nekkini mačči d aɣbel. J'interprète ça positivement. C'est de la richesse, c'est pas de la division, c'est pas de la méchanceté. Au contraire, pour conclure, taqbaylit, arrac n Montréal, arraw n Montréal, arraw n Leqbayel n Montréal, atan ad xeddmen acu umi zemren i teqbaylit. Tanemmirt a Lmehdi, tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen i teqbaylit. Aḥuddu, aḥuddu. Tanemmirt-ik a Lmehdi.